IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Sports. Umas asideg ti Alas Pilipinas Girls agturong iti round of 16 iti FIVB Volleyball Girls Under 17 World Championships iti San Felipe, Chile. Adda ti maikadua a puesto iti Pool B dagiti ubbing a national team igem iti 2-1 record no sadino ti top four teams iti kada grupo ket umabante iti sumaruno a phase. Sanguen ti Alas Girls ti number 6 a pagilian a Peru ita nga aldaw, oras ditoy Pilipinas, ken inton bigat kontra met iti number 12 a Venezuela. Masapul ti number 25 Alas Girls a makaibulsa iti pangabak tapno makasigurado iti slot iti last 16 tapno agtalinaed iti tsansa iti target a podium finish. Sumanggir manen ti Alas Girls iti opensa ti top scorer a ni Seira Celis ken tulong manipud kada Zais Raico ken Sharina Raisa Lieses. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Sports.